kwishikira kugiva ngo abone uko ibikorwa by'uburimyi n'ubworozi biriko birarangurwa muri kino gihe cici byatumye umukuru w'igihugu cy'u Burundi agendera intara ya Kayanza. Umushikiranganje w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema yamushikanye mu makomini ya Muruta na Gahombo kugira mwereke ibyo ariko ararangura abene gihugu bamufatire kwa karorero. Aha ni muri komine Muruta, hari ibitegwa bitandukanye nk'ibiraya, ibitunguru, imizabibu, ubwishaza, ingano n'ibindi. Aho nyene kuri uwo mutumba harororerwa ibitungwa binini binini na bito bito nk'inka, ingurube, impene, inkoko n'imbata. Hari n'ikigega cy'ibyimburwa uyu munsi kibitse imbuto z'ibiraya zishika ku matoni 35. Umukuru w'igihugu yaboneye akajyo ko kugurura ikigega cy'amazi avomera indimo mu gihe cici. Ikindi kibanza gitegurwa n'umushikiranganje w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema kiri muri komine Gahombo, umutumba ni Businde. Ikibonekeza nuko giteguwe ku buryo bw'ukinga inkukura na rijya ari ku musozi uhanamye, hakaba hasanzwe harangurirwa n'ubworozi bwa kijambere. Hambavu yo kugwiza umwimbo gutanga akazi, hari benshi barahura ubwenge bakamenya uko bari butunganye uburimyi n'ubworozi byabo. Muri komine Butaganzwa, umutumba Ninga, bene igihugu berekana ko batahuye umugambi wa leta wo kurimira hamwe imbuto imwe irobanuye, batakirindira ko imvura itasura ngo baheze basohora isuka. Ntagire umuntu n'umwe yemera yuko azozahamara umunsi akacana. None kareho amazi ntimwara mufitatura amatafari muke. Iyumvire rero udashobora amatafari inzara iteye ntuyari ukaja kuvoma mugabe ibyo kurya byo urimye ibitunguru muzoca mushora muce mugura ibindi mutari mufise. Nivyo byiza ariko tumari byiza gukora. Murakoze rero nari naje kubatembera ngo ndabigiye muriko murakora muti. Aha bene igihugu bariko baritegura kurima intore, ibitunguru, indimo z'amashuzo zikaba arizo ziboneka cyane kuri uwo mutumba. Mu rugamba wo kugwanya inzara n'ubukene igihugu kirimwo, birasabwa ko abene igihugu baja hamwe bakarima bakorora kijambere mu ntumbero yo kugwiza umwimbo w'igihugu bari hamwe.